akakamiza kuti alowendale koma ati iyi simbali yawo iwo ati kukhazikitsa kwa SKC Foundation kuthandizira kupititsa patsogolo ntchito imene Saulo Chilima ankayigwira yothandiza anthu osowa. Koma kumayambiriro chipani cha UTM chimene Chilima anachiyambitsa sichinapezeke kumwambo atiponena kuti chikulirabe. Izi ndi zomwe anayankhula mtsogoleri wa chipanichi Adalitso Kabambe. Powunikira kwambiri ifeyo kuti ife achipani cha UTM tidakali still in morning period. Ifenso mayankho sitinakhale nawo mayankho ogwirika akuti kodi chinachitika ndi chani kuti ife tikataye a founding president athu, president wathu wa chipani, chifukwa kuti sitinayankhidwe bwinobwino. Boma sinatipatse mayankho, nchifukwa chake ifeyo titawunikira bwinobwino. Tinaona kuti inde ndikwabwino kukhazikitsa foundation yokumbukira malemu ndi ntchito zawo ndi moyo wawo, koma poyitana a president kumwambo umeneyo kuti ifeyo a UTM tikakhale table imodzi nkumadya mwerera mavina ukuti kutolera ndalama, pamene ife mayankho athu boma silinatipatse omveka ogwirika, chifukwa ife tinatulutsa kale position yathu pa nkhani ya Commission of Inquiry report sitinakhutire nayo. Tili mafunso ndi chifukwa mafunso athu sanayankhidwe mwamvemvemve moti ife nkukhutitsidwa. Titawunika bwinobwino kumvanso mamembers a chipani cha UTM countrywide. Ifeyo ngati uphungu waukulu wa chipani cha UTM madzulo ano sitikapezekako kumwambo umeneyo. Mtsogoleri makamaka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wauza akuluakulu ali Lungu Water Board kuti azichotsa ntchito aliyense amene akusokoneza ndondomeko yokonzanso ntchito yakagwiridwe kamboma. Ausi anena izi pomwe amayendera nthambi kuti aone momwe ntchito zawo zikuyendera. Kathy Maulidi walemba ripoti ili lomwe akwerenga ndi Malenga Chiyenda. Ausi ati pali anthu ena omwe amachita zinthu zoononga ndipo amaopseza kuti amadziwana ndi akuluakulu ena mboma ndipo sizingatheke kuwachotsa ntchito. Malinga ndi Ausi, mabwana aleke kumvera izi ndipo azichotsa ntchito aliyense wolephera kugwira ntchito komanso omwe amachita mchitidwe oononga maloto a nthambi. Kunena kuti paliponse pamapezeka anthu ena ochita zawo sokoneza ntchito ndiye ena amavutika kuti achotse ntchito munefa kuti amwina mwacha uyu tikanchosa tipeza mavuto. Kunena kuti iyi ndi ntchito imene tifuna kuti tigwire. Anthu osagwira ntchito achosedwe, anthu ogwira ntchito asungidwe. Pakadali pano nthambi ya Lilongwe Water Board yapanga ndondomeko yoti iyambe kupanga komanso kugulitsa madzi awo ambotolo ngati njira imodzi yotukula ntchito za nthambi. Mkulu wa Lilongwe Water Board Asili Mbewe ati ndondomekoyi ikhazikitsidwa posachedwapa. Komanso tinawo zanso zina za maproject ena monga project yomwe tizikhala ife tikupanga ndikugulitsa madzi a mabotolo. Ntchito yokuti idakhalikati sitinamalizise, ntchito tikamalizisa kuboma ndithu azabwera ndithu kuzatsekulira ntchito imeneyi. Koma kwa lero Vice President kunali kungoona kuti kodi tili pati tili okonzeka kuti pa nthawiyo commission kutsekulira pa ntchito kuchokera kuboma kungakhale liti. Atasankhidwa kukhala nduna yoona za mdziko muno komanso momwe ntchito za boma zikuyendera, Ausi akhala akuyendera ntchito komanso kukumana ndi adindo mu maunduna, makampani komanso nthambi za boma. Chipani cha Democratic Progressive DPP chati komiti yake iwunika ngati nkoyenera kulembera spikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Kodanhara kuti achotse nyumbayi phungu wa nyumba ya malamulo kumwera kwa boma la Chitipa Awerani Chilenga. Posachedwa apa Chilenga adalowa mchipani cha Malawi Congress MCP. Samkalimira ali ndi nkhani yonse. Achilenga pamodzi ndi makhansala ena atatu
anawulandira mchipani cha kongresi pa msonkhano umene udachitika kumudzi kwawo kunthalire ndi mlembi wamkulu wa chipanichi a Richard Chimwendo Banda. Poyankhulapo pa izi, mneneri wa chipani cha DPP ya Shadrack Namalomba anati achilenga aphwanya gawo 65 ya malamulo pomwe amaletsa phungu wa nyumba ya malamulo kutuluka chipani chomwe chidamulowetsa mnyumbayi kulowa chipani chimene chilinso da phungu mnyumbayi. Ana Malomba anena kuti komiti yayikulu ikakumana ikapanga chiganizo ndipo chiganizochi ikauza mtsogoleri wotsutsa boma mnyumbayi kuti akakambirane ku mkumano wa phungu achipani cha DPP mkanyumba komata. Titafunsa achilenga kangapo konse anapempha nthawi asadayankhepo. Komano katswiri Pandale a George Perry anati nzokayikitsa ngati lamulo la section 65 lingagwire ntchito ponena kuti aphungu otere angapo zidachitikirapo komano sadachotse pa udindo wa uphungu. Poyankhula pomwe ankawalandira achilenga wa mpando wa chipani cha kongresi chakumpoto Akezi Msukwa anena kuti kulowa kwa achilenga kukutanthauza kwena kuti anthu akunthalire amakonda kwambiri mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera, ndipo anena kuti izi nikamba kuona kuti Chakwera ali ndi mtima wotukula Amalawi. Satenge ngati wabwera udzaphunzira ndale ku Malawi Congress Party, koma chimene nditengerepo nchokuti aliyense wabwera ndi luso la iyeyo limene achoka nalo chipani kwakeko labwino tilitengere tiligwiritse ntchito kuti dzina la Lazarus Chakwera lipite patsogolo. Achilenga ndi mmodzi mwa aphungu omwe kumbuyoku adali pambuyo pa akondwani Nankhumwa mchipani cha DPP komano sadawalondole pomwe Nankhumwa adayambitsa chipani chawo cha People's Development. Amayi a nzipani zosiyanasiyana amvana kuchita zokambirana lero ndi mkulu wa polisi mdziko muno Marilyn Hyolamo pofuna kupeza njira zowatetezera ku nkhanza Pandale. Iwo amvana izi pa mkumano omwe mabungwe a Oxfam ndi Warlick anakonza mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu woona za amayi mchipani cha UDF Aisha Adams wati amayi akufuna mtendere Pandale. Kathy Maulidi ali ndi ripoti. Adams ati ndi chikhumbo chawo iwo ngati amayi kuti adzikhala ndi mpata wochita nawo ndale mosavutikira komanso asamachitiridwe nkhanza ngati akuchita ndale. Zikoma kwambiri ndikuona kuti pataoneka kuti palibe mapokoso ena aliwonse kumbali ya ndale. Tikati mapokoso ndikutanthauza nkhanza zimene amayi amachitiridwa makamaka kumbali ya ndale. Zitakhala kuti nkhanza zimene zozo palibe, ineyo ndi chikhulupiriro kuti azimayi ambiri atha kumatenga nawo gawo ku ndale. Komanso patakhala kuti anthu tikugwiritsa ntchito mfundo zokhazokha pa nthawi imene tikukopa anthu kuti akativotere mipando yosiyanasiyana. Ndikutero chifukwa chokuti masiku ano timaona kuti ndalama zimagwira ntchito kwambiri pa nkhani yokopa anthu kuti akavote. Pa chifukwa chimenecho timaona kuti mdziko munomu amayi ambiri alibe chuma choti nkugwiritsa ntchito pokopera anthu. Pa mkumanowu achinyamata ananenedwa kuti ndomwe akusonkhezera nkhanza kwa amayi omwe amachita ndale. Umu ndi momwe mkulu woona za achinyamata mchipani cha UTM Apenjani Kaluwa anayankhira pa chidzudzulocho. Zona kuti violence yambiri imene imachitika kuzokhuza za ndale kumalawi kunoku ndi achinyamata amene amatumidwa, achinyamata amatenga gawo zomvetsa chisoni. Ife ngati kuchipani kwathu teire chipani chathu ndiyo tikuzoti ndifosiyana beso ndi zipani zina timayesetsa kuti bata ndi mtendere khale ngati ngodya zathu, komano tili ndi anthu otiso ndi zipani zina, so za violence zimachitika achinyamata kumagwiritsidwa ntchito, komano ndi zinthu zokuti ife ngati atsogoleri osati UTM tokha komanso even ma directors of youth azipani zina amene tinawo kunoku tonse ndikuphunzira komanso tonse tikuchitapo kanthu. Mabungwe a Oxfam ndi Women's Legal Resource Center Warlick ndi thandizo lochoka ku European Union ndomwe anakoza mkumanowu. Mkulu wa bungwe la Oxfam Alingalireni Mihowa ati mkumanowu komanso mthumwi zomwe zidali pa mkumanowu zagwirizana kuti achite zokambirana ndi mkulu wa polisi ndi kupeza njira zothandizira amayi omwe amachita ndale kuti asamachitiridwe nkhanza.
tapanga bwalo ili kuti ma directors of women adandaulire kuti akufuna kuti apolisi pakachitika nkhanza zokhudzana ndi amayi mundale kapena muchisankho akathamange kwambiri, asatengere kuti amene apanga complaint imeneyo kapena amene adandaulira ndachipani chanji iwo akagwire ntchito yokathandizira zipani zonse. Ndipo mkumano umenewo anthu auvomereza ndipo sapereka maganizo ena kunena kuti kodi azimayi akakakumana ndi IT akakambirane nkhani yotani. nthumwi zochoka mzipani zosiyanasiyana monga UTM, DPP, UDF, AFOD komanso zipani zina zinali nawo pa mkumanowo. Bungwe la Emerging Public Leaders Malawi lati kusula chinyamata pa nkhani ya utsogoleri wangwiro kungathandize dziko lino kukhala ndi adindo abwino m'magawo osiyanasiyana. Mkulu wa bungweli Alinda Harawa wanena izi pa mkumano ndi mabungwe omwe aboma. Zambiri mripoti ili lataonga Sabola. Ahalawa anati kudzera mu ndondomeko ya Public Service Fellowship Program bungwe lawo likuphunzitsa achinyamata omwe angomaliza kumene sukulu yawo kachenjede zamwe omwe angakhalira atsogoleri mu nthambi zosiyanasiyana. Danga limene limathandiza kuti angakhale pamene akusakasaka ntchito olo pamene akusakasaka zoti apange moyo mwawo kandi mabizinesi apange amvetsetse mmene ntchito zimayendera olo mmene munthu ngati wogwira ntchito olo pamene munthu kuti ukhale munthu waungwiro ukuyenera kukhalira popanga zinthu kandi mabizinesi kandi ntchito. So programu iyi imawathandiza achinyamata kuti aphunzire nkhani za ungwiro, nkhani za kukonda dziko lako, nkhani za kumene ungazipitisire patsogolo ngati wachinyamata kudzera m'maphunziro osiyanasiyana komanso kudzera mu ukadaulo osiyanasiyana ochokera kwa azitsogoleri ama sectors osiyanasiyana. Ndipo mkulu wa Civil Society Social Protection Network Amoni Lukere ati ndondomeko ya Public Service Fellowship Program ithandiza kusula atsogoleri amtsogolo mu boma ngakhale kumabungwe omwe saboma. Kuona ngati kuti boma lipereke thandizo lalikulu in terms of program wao komanso mwina kuti anyamata wanga athandize bwanji njira zosiyanasiyana. Ifeyo ngati mabungwe amene saboma tiyendeza kugwiritsa ntchito anyamata awa kuti nawonso akhale kuti azakhale akadaulo okhudzana ndi mabungwe omwe saboma kuti nthawi nkhani zosiyanasiyana mwina zakuunika zachuma kapena ndondomeko za boma zikuyenda bwanji achinyamata awa azakhale akadaulo kutsogolo konse. Pakadali pano bungwe la Emerging Public Leaders Malawi likuphunzitsa achinyamata okwana 35 mu madera osiyanasiyana kuti adzakhale atsogoleri. Pa 20 mwezi uno oweruza milandu achifundo kachale akuyembekezeka kudzapereka chigamulo chake pa mlandu wakupha Abule Alule pa nthawi yomwe anali mchitokosi cha polisi mu 2019. Pa nthawiyo Alule ankayankha mlandu wakupha mwana wa khungu la Chalubino kudedza. Apolisi asanu ndi mmodzi omwe ndi Apo Chipole, Ikram Malata, Richard Kalawire, Innocent Rwanda, Maxwell Mbuzi komanso Abel Maseya adapezeka olakwa mu Disemba chaka chatha. Wezigausi anali kubwalo la milandu. Poperekera umboni wawo achayima anauza bwalo la milandu kuti iwowa akuwadziwa anthu atatu mwa amene akuyembekeza kuti alandire chilango chawo pamene anagwira nawo ntchito pasi pa gulu la namondwa limene linakhazikitsidwa mu chaka cha 2013 kuti athane ndi ntchito za umbava ndi umbanda mchigawo chapakati. Iwo anauza bwalo la milanduli kunena kuti liwaganizire popereka chilango chake ponena kuti anthu atatuwa anatenga nawo gawo kwambiri polimbana ndi zachinyengo popereka chisanzo cha ntchito imene anagwira pamene mbava zina za mifuti zinakathyola kusalima kumene mlonda anaomberedwa. Iwo anaperekanso chisanzo chokuti anthuwa anatenga nawo gawo pogwira anthu ena amene anapezeka ndi ziwalo za munthu wa Chalubino. Munthu wina amene amaperekera umboni ndi Alinafe Mbidzi amene amaperekera umboni wawo kwa amuna awo amene ali amodzi mwa anthu okhudzidwa. Iwo sanayankhule kwambiri ku bwaloli koma anapereka umboni wawo wolembalemba ku bwalo la milandu. Poyankhulapo bwalo la milandu litamaliza kukumana, woyimira boma pa milandu a dziko ndi anthu malunda anati bwalo la milandu limakumana ndi cholinga chopereka mwayi kumbali yotsutsa kuti ayankhulepo bwalo la milandu lisanapereke zilango zake. Mmene maoneramu iwowa anabweretsa mboni ziwiri zokuti ziwathandizire kuti chilango chawo chikhale chochepa. Mboni zozaperekera umboni tazifunsa mafunso mapeto ake
abwalo alamula kuti tipereke zolembalemba zathu zowunikira umboni umenewu pasanafike pa 20 February 2025. oyimira anthu amene akuyembekezereka kulandira zilango pa mlanduwu Aluwano Mautwa ati mboni zimene zinabwera ku bwalo la milandu zimafotokoza ubwino wa anthuwa umene amachita akugwira ntchito yawo ngati apolisi mdziko muno. ngati a defense before kukhutira kwambiri chifukwa chonena kuti witness amene tinamutenga uja timafuna kunoti alisimikizire khoti unoti anthu awawa anayesesa kupanga contribute ku criminal justice. So tikuona ngati kuti mwina khoti likamva zimenezo liziwanso kunena kuti si anthu ongonena kuti zimbalangondo zimene anthu amakumana nazo mtawuni. Oweruza milandu achifundo Kachale ayimitsa kaye mlanduwu kufika pa February 20 pamene mbali zonse ziwiri zikapereke zikalata zake pa mlanduwu, ndipo kupereka chigamulo cha mlanduwu kuzachitika pa February 28 2025. tipitiriza upasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. popitiriza nkhanizi chipatala chikulu cha Mzuzu chiyamba kuchita maopereshoni amu ubongo pa nthawi yoyamba kuchokera pomwe anachitsikulira zaka 25 zapitazo. Mkulu wa chipatalachi Dr. John Chiporombwe wati boma atumiza kale makamaka katswiri pa ntchitoyi. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Achiporombwe anati chipatalachi chikukambirana ndi abale mdziko la Germany kuti athandizire kukhazikitsa nthambi imene zithandiza nkhani zochita maopereshoni amu ubongo pa chipatalachi. Pakadali pano odwala omwe akufika na opereshoni ya mu ubongo amatumiza mu zipatala zina ku Blantyre kapena ku Lilongwe. Wani tikufunika kuti timpangire theater yake bwinobwino, tipangeso zithandizo zosiyanasiyana, akakhazikika bwinobwino ichepesa kuti tizitumiza mapatient ku Lilongwe kapena ku Blantyre kuti akapangire operation mu ubongo. Yemwe amayankhulapo pa nkhani za umoyo amaziko Matemba anati kuyamba kuchita maopereshoni amu ubongo pa chipatala cha Mzuzu ndi zotamandika ponena kuti anthu ku chigawo cha kumpoto nawo akuyenera kulandira thandizo za umoyo lapamwamba. Koma nawo Matemba anati nzokhumudwitsa kunena kuti chipatalachi chakhala zaka zonsezi chilibe katswiri yemwe angamathandize anthu maopereshoni ya mu ubongo, ndipo ambiri amapita ku Blantyre ndi ku Lilongwe ndi kumulonga ndalama ya mayendedwe. Nkhani ndi yabwino chifukwa chokuti mudziwa kuna kuti Malawi linasainira ndondomeko za universal coverage zona kuti anthu ena azipeza chithandizo cha zaumoyo mosafukira komanso pafupi. Pakadali pano anthu amayenda mtunda wautali kupita ku Blantyre kupita ku Lilongwe kuti akalandire ma services amenewo. Ndiye ife ndosangala kuti zayamba. Chofunika chonena kuti zimene ziwilira chi support yake kuti anthu ogwira ntchito bwino mchipatala apezeke kuti athandize makamaka anthu amene afuna ma services amenewo. Pomwe adayendera chipatala cha Mzuzu Central posidwa apa nduna za umoyo akhumbize Kandido Chiponda adanena kuti boma likuchita zothekera kwenda kuti muzipatala zake mukhala akatswiri omwe adzigwira ntchito ku nthambi zonse pofuna kufikira anthu ndi ntchito za umoyo zapamwamba. Chipatala chachikulu cha Mzuzu Central chikuseka akatswiri ochuluka ngati omwe amaona za matenda a kansa, zojambulajambula komanso wena amatenda osiyanasiyana. Wachiwiri kwa nduna za umoyo Noah Chimpeni wati anthu asadere nkhawa poti dziko lili nkuthekera kuyendetsa ntchito za umoyo popanda thandizo la dziko la America. Chimpeni anayankhula izi pa mkumano wa akuluakulu za umoyo ndi abungwe la Germany Development BMZ. Bungwe lapereka ndalama zokwana 800,000 euros kuti zigwire ntchito polimbana ndi matenda a kansa ya mchiberekero komanso khunyu mwa zina. Chimpeni afotokoza. Ndiye ngati dziko tilinako kuthekera koziyang'anira tiona kuti tionesese kuti zimene tili nazozo zigwirisire ntchito bwino, komanso anthu amene ali kachilomboko tasamalira amene kuti tikasamalira amene aja ndiyo aja sapasiranso anzawo yayi amene alipo 1 million aja tasamalire bwinobwino kuti asafalisi chilombo kaja asakhale ngati outbreak yopasirana matenda aja koma ikhale under control. Anthu akaziwa zimenezi aziwadanena kuti tisamale zimene tili nazo, komanso ngati dziko tili nawo samala mankhwala amene tili nawo kuti atifikise patali osati kulungu kuti atili nazo kuti aliko ena ukati basi tizingoononga amene tikatheremo ayi. Mkulu wa Community of St. Gideon mdziko muno Amathambo William Lowole wati sabwerera mbuyo ndi masomphenya okuza ntchito za bungweli kuti afikire anthu ochuluka. Ifeyo masomphenya amene watukwaonabe kuchifukwa chokuti ife yathu ndi program osati tikuyang'ana kuti talent
but kodi anthu amene atenga tikuwathandizawo tifika nawo mpaka liti. So matenda ambiri amene tikupanga nawo ndi matenda amene timati anthu akayitali. So ifeyo sitingasiye anthu kuti akhale okha. Kwa ife tikupitirizabe kuyang'ana chithandizo kuchokera malo osiyanasiyana kuti tizipitiriza. So chinthu chabwinonso nchoona kuti government ya Italy, boma la Italy linaganiza kuti lizithandiza boma la Malawi kudzera mwa ife kupanga kuti zimene tikupanga ntchito zabwino zimene zipitazo tipangire tikulitse kuti tipeso kwa anthu ena ambiri as well. Achinyamata ena mu mzinda wa Mzuzu apemphana komanso achinyamata anzawo kuti akhale patsogolo pa ntchito yodzala mitengo komanso kusamalira zachilengedwe. Achinyamata omwe ali pansi pa Mzuzu City Youth Network ayankhula izi atadzala mitengo pa sikulu ya primary ya Mzuzu CCAP komanso Sonda. Feston Marekezo ali ndi ripoti. Innocent Mbezuma ndi mmodzi wa mamembala a Mzuzu City Youth Network yemwe wati zimene akuchita ana komanso achinyamata masiku ano ndi zimene mayankho ake azaoneka kutsogolo. Kotero Mbezuma wati nkofunikira kuti achinyamata azisamalira chilengedwe. Iye wati kudzala mitengo kokha nkosakwana koma chachikulu nkusamalira, nchifukwa chake akugwiritsa ntchito magulu azachilengedwe amene ali msukulu za primary. Timagwira ntchito ndi maklabu amene ali pa sikulu pano, monga ma environmental club ndi ena osiyanasiyana, ena makhani ma girls club, ena ma book club, onse aja timagwira nawo ntchito kuti azitenga nawo mbali kusamalira mitengo imene tazala babayi. Komanso timayendera kuti tizaone ngati pali mitengo ina yafa kuti tizabwezeretse kuti tizalenso ina. Adrian Zombe ndi ophunzira pa sikulu ya primary ya Mzuzu CCP ndipo ali mstandard 7 ndipo ati iye aonetsetsa kuti mitengoyi yasamaliridwa. Kumabwera kumazayiona ndi kuthirira ndi kumachosapo maplanti tina timene tikumera pamalo. Ena mwa achinyamata pa tsikuli anachoka ku mabungwe monga Wales for Zoe, Citizen Impact Organization komanso Malawi Girl Guides Association. Pakadali pano konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati idzale mitengo yopitirira 24,000 munyengo yodzala mitengo ya chaka chino. Bungwe la Hope for Youth People Foundation lapereka thandizo la katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 1.5 million kwacha kwa ana ovutika komanso achikulire kwa chiwuzira mboma la Lilongwe. Katundu ni monga sopo ochapira, sugar, mchere, soya pisezi komanso masikito oteteza kudzudzu. Taonga Sabola ali ndi zambiri. Wapampando wa Hope for Young People Foundation Howard Maujo ati anaganiza zopereka thandizo ngati njira imodzi yochepetsera mavuto amene anthu akukumana nawo. Ife poyang'ana ndi ntchito zathu zimene timagwira ndi anthu amene ali mmodzi mosiyanasiyana, takati kuyenda ndi kuwunikirapo mene mavuto akukhalira moyo wa tsiku ndi tsiku. Nde ife ngati bungwe poonetsetsa kunena kuti tapeza mavuto amene tingafikireko mocheperako. Taona kunena kuti titagula zinthu zimene zikuwafikira anthu amene ali osowa ovutikisisa. Tikuyang'anira ana amene mwina makanika kupita kusukulu chifukwa akusowa sopo. Paliso akuluakulu ena amene mwina makanika kufikira zinthu zina monga kuti akhale ndi chakudya chabwino ngati mchere, sugar, komanso kuonetsetsa kunena kuti akugonanso malo abwino monga mukudziwa kuti malaria kamene ngati malungo ndi nthenda amene imativuta pakati pathu. Pali azimayi ena achichepere amene ali achinyamata akumano akusowa mwina upangiro umene woonena kuti apeze mwina mwayi wa maneti kuti atetezedwe ku matenda a malungo. Titaona kuti ife tidapanga gawo limene lili pofikirapo zinthu ngati zimezi tikuzothandizako kuchepesa mavuto amene amakumana nawo tsiku ndi tsiku. Katswiri osewera mpira mu timu ya Silver Strikers Mark Forja amene anali mlendo olemekezeka mwambowu walimbikitsa Malawi kugawana kochepa kapena ali nako ndi anzawo. Timemezenso mwina anthu ena ali ndi kuthekera kuzothandiza anthu mwina ochepekedwa kuti athe kuwagayira zinthu. Poti tikathe kuona mwina ku Malawi kuno kula anzathu ambiri amene ali ochepekedwa koma mwina anthu ena akiti ndi zinthu zambiri timathe mwina kukanika kugawira anzathu ndi mwina uthenga wakuti mwina abwesa nalo umenewo. Ndipo mfumu Chiwuzira yathokoza Hope for Young People Foundation chifukwa ya thandizolo. Nkhani zathu ndi zomwe koma tisanasiyane na insomito yake. Mkazi wa Malemu Saulo Silima wati adakali ndi mafunso pa ngozi ya ndege ya mjuni chaka chatha. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi wati onse osokoneza ndondomeko yokonza ntchito za Lilongwe Water Board achosedwe ntchito. Nkhani zina bwalo la milandu lipereka chigamulo pa 28 mwezi uno pakuphedwa kwa abule alule. Ndine Yankho Sonda. Kwene ndi chimwemwe kwambiri